naidi. Jatini samung swkang pho ang jatini samung tang phaikha. Hwnkhe ang first o founder kheno chwng sat jona khaino chwng samung tang phaio swkang. Chwng Tipra Motha pho. Moidho khano chwng mane sa mane understanding o chwng kisa wngkha wnglaikha. Erpore chwng Congress o prai 2 bosor 7 mas twi chwng kaha, chwng thaha. Hwnkhe chwng Congress o chwng nai naiha, tini Adibasi Congress hinye chwngno onekta ekta kuno ideology kwrwi, kinu kuno chini freedom kwrwi, kuno sadhinota kwrwi chini Tiprasani bagwi. Aroni tinio ang aini ro National Party ang thangye, ang khorang saiye, National Party khorang saiye ang tongkhe, abo kuno lab wngnaiya. Angni Tiprasani bagwi ang Tipra Motha tongya aini khorangno ang spray khe tongkhe, abo se lab wngnai hinye ang tini uchitre waiha aini Tipra Motha o, ro Tipra Motha Party o ang uchi Bubagrani dagi, Bubagrani netritwo o no chini EM Sir Boboranjani netritwo o no tre waiha ang haphaikha. Aini simung khe Tripura Adibasi Congress ni Organizing Secretary, State Committee ni. Aini bumung khe bo Jiskel Debbarma. Aini sinimung khe bodei wngkha, bumung khe bale Lilendra Reang. Aini tongmo jaga khe Purbo Satnala, Phalgunjoi Para. Chwng aboro bisingo onekta poribar chwng Congress o samung tanglaiha. Chini hokra bai khe abo tanglaimani moidhe o chwng onekta khorso khe pho chwng berai laiye pho Agartala, Dharmanagar, jaga jaga o chwng prochar khe berai lai naiha. Hwnkhe aboni mote o chini kuno development wngma lama kwrwi. Dol ni bising dol o se onekta bejal. Tei khe chokronto omo dio chwng bo party o tongye chini jati no twi khuk mema, hakhe chini jati ham panda mema, bo kuno chini bo panda o subida wngya hiye chini bo Tripura Motha chini Maharaja ni dol o chwng tongsoye joto se chini Tripura o nagorik tongnai chini bwsa bwtwi mma mpha takhuk kuno loge twiye macha pho manwiya pho jati ni bo panda o samung tang hiye chini borok ni cha jotono.